Ngicela siqale sigqibezelele yayiso Revelation chapter number 12. Ncwadi yesikhilelo chapter number 12. Sisiwe bathandekayo mshadile. Amen. Sibulele uThixo osithulele namhlanje sinisele ubabalo wakhe. Amen. Yes. Izikhilelo chapter 12 verse number 10. Usindiso luthe namandla nobukumkani lwaba lolukaThixo wethu. Usindiso nantoni? Namandla masibaleni 1. Yawencwadi yesikhilelo bekumele bani ingene kwi-teaching because this book is too deep and it needs divine revelation. Analyze but because of the environment now kufuneka siqale sisebenze le into emela senzi inhlizweni yami ifuna ukuphuma apha evangelism singene kwenye dimension yokuthi bandla li-understand times and seasons zikaThixo. So the book of Revelation is not just a book. Ayoncwadi fani ikhilwe fihla ke. Praise the Lord. Qhubeka usindiso. One usindiso masithethe sonke. Namandla eyesithathu nantoni ndifuna lithethe ngoba abaprofeti abanamandla ngaba bathethayo ni amazwi okuphila awukufa aphi wakusindiso 2 namandla ngoba akufuni sithethe ngamandla singathethe ngesalvation. And the kingdom also, third one. No antoni bathandekayo. Nobukumkani. Nobani. Ithi Bible in the book of Daniel, prophet Daniel, the prophet. Uthi kuza ilixha. Ngalesi. Elixha lizayo kulapho ezinye ikingdom. Ezinye ikingdom obukumkani. Buzokubawu obukumkani. Na uprofeti wezayo. Now lethu i-generation akusathethwa ngokepha. Zawuthandaza. Akusathethwa ngokuthe mathandeka epha. Yithayikhophane. Le kingdom ethethwa ngayo ikherwe nguwe. Abantu vanga abantu. Obukumkani uthetha ngawo uyaphamisa. You are the kingdom carrier. Wena vesele mthakathaka. Wena nanye. Wena unekwanzima wena. You are carrying the treasure of heavens. Hayi batho siyathandaza. Thetha kubezela theni mfazo yeso. Arababasanta. Wena sisiphe. Wena wahluleka kodwa uhlelwe lezulu. The kingdom of God decided to dwell in you. Yamasiwa mokame. Yasiya abantu status. Yazohlala kunohlala kuku. Yahlala kunohlala. Toma ikingdom kayithanda. Ihlale kwane. Kayithanda ihlala phephazana. Kayithanda ihlala kuntogulayo. Ezibhedlele kuzopilwa amathi kufika kungena ikingdom. I know.
kingdom xa izofika andikathathi ngamandla wamosha nje wathi ndiyamamkela uyesu amazulu ayachithika asuka endaweni yawo yokuhlala elithi iBhayibhile isihlalo sakhe lizulu isihlalo senyawo zakhe ngumhlaba kodwa abantu ababuthakathaka kanjengani bahlala lizulu baphelela yonela ngokuthixo wena yonela ngokuthixo bakhe akasonto le nto ayongeziwe le nto ayengezwa impela gospel forward lapha ku wathi Nkosi yaso yamante yathi konka anithandasa ithandamuse ubuhunga ngoba nizomusa nizolulisa emdantsane nizophatha amagunya nesithatha amandla sendawo asili nanyama nagazi ngigqibezela imfazwe asili nanyama nagazi kodwa silwa nemimoya silwa namagunya ne-principalities of darkness eldikile umbhalo wesandla ongakhasatha owumelana nathi wababhulula omagunya ilele. Now funeka siyivumele ikingdom yenze njani irolise ayikho ke kodwa ababa ikingdom engena king what the kings ayikho ikingdom engena king what the king once our full replace king of glory ngobona kokwenzekayo isizi noma usuke xa ufuna umntwana ozulu njengoba besithi sizovulekani masapho ase-west angene ukumntwana ozulu kubani lo umntwana ozulu yindoda endala enamandla ligorha emfazweni xa sefikile apha uyafa usomthelo uyasuka usomthelo xa seyibamba le microphone andiboni andibona ngeke asumayela ngeke usuku amandla wobukumkani thethani wobani wethu wami yi-own salvation ile personal i-salvation i-encounter yotawa xa une-encounter awuthi kuthiwe ecaweni yam angiyexplain baphinde xa une-encounter ikingdom ihlele awukouthi cawa ukouta into ethile awukouthi mfundiso zalapha no ndiyaphinde xa usiya kwi-social media awukouthi mfundiso zecawe yakho ukouthi into yazivelu yakho le nto bona ke nani ngesikhathini futhi ba yonke into zifasti zinongomosa kwi-technology ya ubona abantu bakade badifende cawo more than uthi ekuve uthule ungacomment no comment kona nje into vele ufunde kanje ngoba ekuzamane nokuqedela ekuzamane because abantu baluzele ne-encounter abafakwanga negunya labalali kaKristu wakhe nantoni bathalika negunya besithethile ngaleso lithetha gqitha ngokuba ukhahlelwe phansi ummangaleli wabazalwana bethu lowo ubamangalelayo emehlweni kaThixo wethu imini nobusuku intoni wena mangalelo
into ongadinwayo yokuxela khona. Ingxaki yakho ke awuyi nawe utata wakho. God is your father. Bamthethe naye kanje. Yoba ingxaki yoba ibe ngu-accuser ospenda more time kunesana. Unyana abe nexesha less kutata. Ummangaleli abe nexesha more kutata. Ninyanifu unyana abe nexesha elincinci. Linintse nasecaweni kodwa mncinci kufaka. Ummangaleli wenu umtholi wethetha ukhahlelwe phansi. Take a greater. Babeyisile bona. Ngenxa yegazi lemvana nangenxa yelizwi lobungqina babo. Bethethani eWest. Sizovala ngantoni? Boyisi, ithandeyisi. Ithandeyisi. Ngalo nto. Ngenxa yelizwi No. baboyisile bona ngenxa yegazi lemvana nangenxa yelizwi lobungqina babo. Abawuthandanga umphefumlo wabo kodwa kwasekufeni. Mighty men of war, Royal of Judah, we bow down and worship you. Yahweh, Yahweh, come and do what only you can do. Yahweh, Yahweh, come and do what only you can do. Abantu belisicela nje lelisukubala wenze le nto ofuna uyenza wena, thethe le nto ofuna uyithetha ukuze igama lakho lidunyiswe. Siyathandaza oyedwa sisendlini yakho, sifuna wena. Inhliziyo yethu inxaniwe, nxanele wena. Wena Thixo ophilileyo, wena Thixo namandla. Sizomemezela i-victory in the name of Jesus. Bawo siyabonga ngokulokusiva. Praise the Lord. Babeyisile bona ngalo igazi lemvana. Xa limakela kuthiwe yisile ngalo igazi lemvana. Ngizogqibezela nje namhlanje sithandaza. We are victorious, anithi, by the blood of Jesus. Iphelele le nto sikuyo. Ndiselethe loo nto namhlanje sithandaza. Iphelele le nto sikuyo kumele sayishona nganto. Ayifuni ukuxutywa, ayifuni ukongezwa, ayifuni ukhonyelwa, yonke yamdodwe. Iphelele le nto. Ndithemba sokuphezela imfazwe elinye lesixhobo lokunqoba imfazwe nalo sifunda. Babeyisile ngalo igazi lemvana. Sokuphezela lo nto volunteer. Victory in the blood of Jesus. Thethela abantu abadala besikhodema bebesalele emva besijongele ezantsi abantu abatsha okanye imatha kaThixo liseselithafile. Abakholwayo namhla abanakugwetshwa, abakholwayo namhla abanakugwetshwa. Now therefore there is no condemnation for those
into ngoba lisenamandla igazi lemfana, lisenamandla igazi laJesu, lisanqoba izinto ezehlulwa omkhulu bethu. The blood of Jesus is so powerful. Utopalayo lithetha into ezigqoro kunelikapheli. Sinelapha namhlanje ukumemezela ukubonga egazini lemfana. Asithi the blood of Jesus. Asithi the blood of Jesus. Kathi the blood of Jesus. Intwala okanye ityala lethu lahlawulwa ngegazi laJesu. Yona kathi usayeza notheka ngaphandle kwemali. Namhlanje zonke isiqinisekiso sokuba we are victorious. Yaphatala ityala lethu. Yaphatala into yokuhluleka kwethu. Lento sibuye le isota uba ukholwe. Uba wena useyiyo lapho uyizolo. Ababeyisanga ngegazi lakhe beyisena ngamandla okungqina amandla esu. Hallelujah. Uthixo makasithethe namhlanje. Makasithethe uThixo namhlanje. The blood of Jesus is so powerful. Salvation, kingdom, dominion. Zonke ziphiwa abantu uThixo wethu. Now amazing walking down. And let's go to Revelations 19. Revelations 19. Then I pray. Verse number 11. Verse 11. uKristu ongumoyisi. uKristu ngubani? Letha ngaphela noyikiswe izinto nje intaka ezilapha ezibenziwe yiki. UnoKristu ongutoni. Into esibetha kakhulu knowledge. My people perish because they lack what? They lack knowledge. Akuthela abantu bangasithwala abantwana kahle. Thethwa ngabantu abanoKristu kodwa banekisha knowledge. Kona abantu bakwazi basecaweni babe well informed by the church system but bangazi okanye bangazi into ngoKristu. Abantu bathi ngubani? John the Baptist, Elia, omnye wabaprofeti nina eWest. Ungandifinela njani uThixo wakho xa unika le microphone? Yamazi wangabalisa ngoba uphotha eLG enkonzweni yaseWest. Knowledge is power. Because he has been I'm just here to address that smile. Because they are my nothing else. Now Christ to God. Oh, is yes.
isizini amaxesha ixesha le-open heaven, ixesha lokubona amehlo engekho wenyama, ixesha lomuntu ozamoya uvalele enyameni kodwa uphofozele ngaphaya, akavala ngedonga kodwa uphofozele ngaphaya, ngeke savalele ngapha, ngeke safela apha. Hayi, kunehlobo labantu ababona ngaphaya. Kulabantu batata abanamehlokozi singangaboni ukuthi into yenzayo namhlanje kodwa kunabantu abajongelele ukantebela basatha ingawani mina khona kwezokwenzeka apha uthixo makazule isiphakaphaka makazule isiphakaphaka ehlande kwakhe marabasitha rabasatha kulababasitha rabasitha arialabosa marabasitha the open heavens babahlabana usadumisa abavula amazulu babuyazulisa 2 minutes azulisiphakaphaka 5 seconds kanithikazi sasitwela isiphakaphaka kukhona lento sifuyibona kawusibonise sisona kukhona lento singafiki kuyo asiyofika kuyo iveki singakhonthi sifanelile singakhonthi sibanazithilele sikhonthwa amehlo tebhweke dabani rasi lao khwele phezu kwerasi kuthiwa igama lakhe faithful Unyaniso. Ugweba enze imfazwe ngobulungisa. uyenza njani bathi Ugweba enze imfazwe ngobulungisa. ngobulungisa. Okay, qhubeka. Amehlo akhe ke aye enjengelangate lomlilo. Mamela, akufunekanga ke kuvuleka izulu then singamboni lo esingayi. Na uyangidefine apha uJohn uba amehlo akhe lo one faithful and true gama lakhe ngunyani sokuthembekile. Na kufuneka simazi kukhona i-strange spirits, kukhona imimoya ekhoyo onoyibonile nto kanti ayileyo le nto. Ngena kuthetha nabafundi ithi iBhayibhile ithi in the book of Genesis God separated water from waters. Ngathi ke jongana uMongcwele uthi kunzima ukwehlula imimoya kwimimoya awungena moya ngcwele. It is difficult to separate water from water. But it is not difficult to separate water from water if you have the living water. Now, the Holy Spirit will show you more. Amehlo akhe ke aye enjengelangate Amehlo akhe anjani? anjengelangate lomlilo. Thethani anjani amehlo akhe? Awuthandazi nento ongayazi. Thetha ngento esitheni? Esazi. Amehlo akhe anjengelangate lomlilo. Inhloko izizithaba ezininzi. Sithabe ezininzi enhlokweni yakhe. Nayikhumbulela dragon yayizo. Nayikhumbulela nyoko. Ingakhonzi ukuze nezithaba naye. Ndijiyo nathi abanye aba-asharishe ngicela nivumele ndithethe ehloko. Because abanye aba-asharishe ku-revelation kube nendawo ofuneka uqile kuso. Because walibhudi ixesha lale nto unikwayo. Ithe kukhona idragon ezininzi uzale wena sizokukhetha umntwana wakho. Zakubona uba wena uzokunyuka ngokwesizini yakho zakulida. Kukhona i-altar ezilindayo ezikhalele ukuthi ufike noma kwanti uthi uma uziphethe then abhothe yento kuyo. Kwabanye kwenziwe i-exchange yamasana
Kukhona abantu abahostayo kodwa abahosti kule kingdom. Now igospel ifuna abantu abazoba obedient, bakwazi ukusena, babe obedient to the voice of God. If usomthe uleqe nje uye west okanye uleqe ndawo ethile abanye bakuthemisa bathi is up uzokunikeza 10,000 xa ugqiba ushumayela. Now if uleqe 10,000 awufele emanyaleni because i-altar inendawo eyintroducwe kuyo. Ngimxelele inyani ayethe kudenzeka ngapha futhi la nyoka ndeka ngayo operate kwentala kakhulu because the marine spirit ekade sibobekele manje cela ngi marine spirit moya kaJesu phela moya kaJesu phela operate specialize kwentala border seyenza ngoxana na kukhona abantu abagudu about your ministry. Lanto ke ngokuthi ifuna umuntu lo oyicarrier bemntothandazayo. Anti bemntothandazayo kuhlale 7 hours no ungangayenzi 7 hours kodwa don't waste the hour don't waste the hour without prayer. Don't waste the hour without prayer. Go on and attend 5 minutes. Go to attend 2 minutes. Awuyihlanganisa impilo yakhe yachinja bana umthandazo uchinjwa ngokuthi don't waste 20 minutes without prayer. Yayivane ayothukana phansi yasikreni routine yakho and ayodutri yinto wena oziplayela wena personal. Etsabani ngithatha zonke into ezitheka ngabantu ngifuna usikopa yakufudele entweni ongayaziyo. That is why I tell on that day there is no need when the Holy Spirit comes pray in tongues. No, there is no need for that. When the power of the Holy Spirit equalizes the Holy Spirit himself, not the man holding the Bible. Sithwele sana enegama libhaliwe elingaziwa namnye ungenguye njenguye yena wayethiwe wangu ngengubo ethiwe nku engaziwa wayembathiswe ngantoni lo qabele phezu yaso wayembathe into zothandaza ngengubo ethe nku engaziwa yabonwa nguyizana wathi kwalowa odeliweyo usiwe ngabantu. Nayikhumbula ingubo yakhe yayilijaja ligazi. Nawuthembe qabele kwelasi uqabele yashiya igazi liyathatha limemezela ividi. igama lakhe kuthiwa ngulizwi likaThixo. Ubani igama lakhe? Ilizwi likaThixo. Yaye imikhosi esemazulwini imlandela. Mamela-ke bathandekayo, lo oqabele yasemhlophe yava yadifayinwa lelasi oqabele yasemhlophe wembathiswe ingubo elijaja ligazi. Then umkhosi wasezulu esenza njani? Esenza njani? Elandela abani? I-champion. Ikumahashe amhlophe Lo mkhosi umahashe kanjani? Okay. bembethe ilineni ezikizekileyo. Bafelwe ingubo zabo zazimhlophe. Lo ofile ingubo yakhe ilijaja ligazi. Ebonisa ukunqoba. Eqaqambileyo emhlophe
emhlophe. Emlonyeni wakhe kuphuma ikrele elibukhali. Uyeva ehamba nje sisi. Le victory thetha ngayo ikhona ikholelwe. Ikholelwe. Ukuze Sihamba no sisi. Sihamba nje. Sihamba sine victory enikezwe imali. I-assurance yokuthina singabaqobo. So zonke izinto zethusayo we are aware nemfazwe esihlangana nazo, but we are aware kuthixo esihamba nayo. Le nto ifuna knowledge yakho namhlanje sibhale yoba thina seyisele njengoba seyisele kukho ohamba phambi kwethu. Wathi namele mfana vela ngengubo ezimhlophe nakuya neligazi hambisangena phambili kuye okomisa uthaba uba mani uyibovu njelo kulwephi kanti hayi kudala saqoba. Madoda uthixo sihamba naye kuthixo silwe naye. Uthixo sihamba naye kuthixo angehlula kalula. Namhlanje masigqibezele le nto yokuba seyisile. Seyisile. Senze njani? Yeah. The Holy Spirit. Cela libambe nanzenye. Cela libambe nanzenye. Ibandla likaKristu funeka once ixele inyani. Truth, two, inyani filled when you are combined with grace. Okay. Now, imnandi nyani, but nyani ngena grace, is condemnation. Yes. And imnandi truth, villain, Yeah. but truth ngena grace, condemnation. Ukugweba. But imnandi grace, but grace ngena truth, compromise. Okay. Nobody attended grace, at grace by Nanya, then they compromise. Yeah. Now, ibandla lathengwa ngegazi likaJesu Kristu lexabiso. Now, njengoba lathengwa ngegazi lexabiso, le nto funeka siyiphathe ngeveli. There are kingdom principles. Yeah. There are kingdom principles efuneka zibe grounded kwimpilo yomuntu okhona phakathi kwethu. That is why we emphasize uba umkhosi wasezulwini wayelandela emveni kwelihashe enengubo ezincikizekileyo, ngoba kukhona izinto ezingazozilwa thina. Yeah. But the garment, kukukhona imfazwe ezingazuliwa libandla, kodwa ingubo eyombathwe libandla yozithethelele. Marabas. So thandaza, because ndifuna sibe grounded kule ncwadi yeRevelations. I understand what I andifuna uyigijimele. Now, i-gospel iyafuna ugiliswa kakunovaletiya le nto. Wakanikeza umzekelo umngane we-orange. Nayibona i-orange mos. Andithi i-orange lexolo. Ngaphakathi kona ntoni? Imichwe, andithi. Laa michwe yenziwe nganto ngaphezulu, khona laa nto emhlophe nayibona. Sometimes ezinye ziba nesindi ngaphakathi, andithi. Sometimes. Now, xa ediscribe ukuthi uba ndinganje ibandla, ndinga-dangerous to the kingdom of darkness. Why? Ndinyandifatele ngetharaphi. Thetha nge-orange. If ibandla likanja, elaa xolo lingaphandle, ngaphandle
udlulisa umlilo, but phansi komlilo kube khona igarment emhlophe, because noma ungavela ufire, but if the garment is dead, then that church is not a threat to the devil. That is why Moses esondele endleleni kuba isenza njani livuka, bakithi iBhayibhile wasondela uyawahamba uzwaya kufana ukuba ibone endleleni evuthayo. No, uyawalinda yona ivoice the way. Ngoba there are strange fires, there are strange powers without the word. Ngoba ihlobo lokuthesta imimoya lizwi, ihlobo lokuthesta isiprofetho lizwi ayengqondo. Le orange ngaphezulu ibeka namxolo le orange that represent fire. Then that garment, white garment, ehlanganisa lelitwe, ifellowship yethu mayibeke la garment, not mistake us. Sidinyaniswe yona la whiteness, la ngobecikizekileyo. Xa kunjalo usathana namadimoni akhe akabinamandla phambi, because thina sikhonza uThixo ongaphaya. Praise the Lord. Now iBhayibhile emehlweni akhe wenze njani? uCharles Mibala umlilo emlonyeni wakhe waphuma lona ifele. Nakhumbula Monday, on Monday sithe if baqhathile kwihele lika Monday lo simthandazayo abangaqhathi kwihele lesithathu. Sibisizi yokudlulisa ibreto from one generation to another generation, and we are the dispensation yalo yokugqibela kamoya oyingcwele. But umuntu masilethe namhlanje, let us pray. Sibonge le vita, sibule lo Yesu. The price is paid in full. Awushothi kanti, awushothi kanti. Siyathandaza uThixo uthi ufuna uzulise emdantsane. I don't know ngantoni, balikhona le bafuna uziglorify ngayo. Kamehla ibone bawukhona uThixo phela. Kanti ngasise kuraba basuthabana kaporo bosiyaka kuthobara bakathola abasiyaka. uThixo ufuna uzulisa ngawo masithile legarment sihlakani sonke kukhona soyenza idansa kani uba uhambile ixesha elide yakujobheka kusekhona igazi linamandla okuhlamba. Why wathi uShumayela kwizoni somthelo outside? No, Shumayela bebangini uba indumo yakho ithe yakujobheka tonight ungaphuma apho senjani, ngoba sekwazweni yeyiveki sekwazweni, and sisemkwazweni nje uzomsenza sisokole ngiyalibazisa abantu laseWest. I pray uba umuntu lasinede akafike kule ndawo afuna sifike kuyo, but ukhona abantu apha efuneka banyaniseke. Because when they say ukubana mina akayibo umuntu balitheke phela bakubona fresh ukubana ngokwena bathe because amaxesha ayasokwa.
Why are we preaching about the blood? It's because it has lies we tread Satan. The film is always in the get out. That is why they take is sick for second way. You don't send in an hour. So that now say that guys who say you see the victory, who celebrate. Serious corner, who put the air back to back. Jesus, no, you do anything. Every time we enter, that's a little bit. And I found the old Satan. That is why God will sacrifice one. We keep the of darkness, giving us. Now, God, get one to the cars, where sickness was all figured out. The blood of Jesus is so powerful. Marapasata. When you see that it nullifies any group of Satan. It has what else? Let a pull any father of Satan. Let a pull it open. I ask about I can't not the way as liars. Come on, perfume. Like it a long time ago. What I said about it and that. You know, you said all the blood of Jesus. It shall never lose its power. You said about I ask about that. What are the atmosphere? What are the freedom over? So we have to church. The blood of Jesus. Good day, good day, good day, how are you? Good day, good day, how are you? Good day, good day, as to swallow. Come on, the blood of Jesus is so powerful. The blood of Jesus. The blood of Jesus. Satan. It has it. What is it doing? It has it. It has it has been fun.
Siyathandaza. Ngicela liyake mama. Ngicela liyake lapho. Wena nguYesu. Igunya lonke liku. Wama phambi kwebandla. Thixo. Nathi demonstration yale ndithetha. Amani ba. Oyisenjana baba. Nathi champion. Nathi champion. Wena ungathi ubenza umhlobo. Ongathi sesifika isiweni. Isibona sinjenje. Sasizizona. Hayi sisibone sintu. Kodwa kwafika uJesu. Kwafika indoda. Enamandla onke. Namhlanje. NakuYesu. NakuYesu. Nathi indoda yamandla. Amandla negunya. Ukuhandiba. Sonke sizezathu. Akekusumayele lento. Yileke thoma ngayisumayele. Lokuba uYesu unamandla. Ngeke sathula ngeli gama. Elithi Yesu. Ngeke sayimention. The name Jesus is so powerful. The name Jesus. Inikeza igunya. Onke amadolo ayagoma. Amadolo etradition ayagoma. Amadolo entwalo ayagoma. Amadolo abaprofeti bakho ayagoma. Amadolo elahumane ayagoma. Amadolo edlala ngegama likaJesu. Amadolo onke abamikawa. Sonke phanamasa. Hayi! Unamandla. uYesu. uYesu. Kuye umthwalo namhlanje. Kuye. Abekayo. Kuye. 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 Kunawa. Awaphalezisa. Kunawa. Alesasalela. Lift up the banner, Jesus. I don't get down. Not to make message. I'm not going to come. As I'm a look. As I'm a child. As I'm a Muslim. As I'm a Tana. So do you. So I'm not the West. So she's a fool. She's my
All the blood of Jesus, it will never, never, never lose its power. And I feel like she's a kind. Sweet day. I think the translations. The blood of Jesus is so powerful. When I touch his cloth, it's not that it's not my age, but the class, yes, come to shut the guy. The blood of Jesus. I couldn't do wrong. As it keeps us alive, as it keeps you alive. It has grace. So that I'm done. I was giving your standards. Do not make a fool 30 minutes in lunch. A fool killer them. I can't. There is environment. Requires we are given apostolic mantle to deal with the foundations, to teach, to establish the church. Now all gifts, as long as it goes, there's got to go for you, as long as it goes, there's got to go for you. Maybe ayisiquba sizofundisa nge-fivefold ministry. Iziyeke ezinye zifakelelwe yo-ark ntondoni ngendawo. They're like fivefold ministry, not the gifts. It's focus. Amen. Because uThixo ufuna ukwenza i-tools. Sokulwa. Amen. Ufuna nani? I-tools. So the territorial spirits zimenyama uvukile umkhosi womnyama menyama vuka ngalo kaYehova and let your enemies be scattered in the name of Jesus. Kona ukristoyana labantu kumvayo few individuals. It is so painful but peaceful to obey the voice of God. Because in our way, is within a second because of the environment. And we need to search the environment. Tell us what I'm supposed to tell us. If we're going to go to we are there are stains we're going to go moyo ngcwele ekhasa kubale kuzaba phambili ngifuna into needs ngifuna umuntu honest ngifuna umuntu honest onyaniseke kuye abambothi igarment yami idinga ukuhlanzwa ike yahamba yangcono sibuza ukuthi but umuntu honest bayikisithi Kosi friends, be honest. Remember this. Oh, kelo umuntu lapha. Yana zoma yofika ekhaya.
but lo mthandazo wakho unento azibonayo already. Phela namqala ngifuna manje umuntu honest unyaniseleyo kuye. Owesibili ukhona akumenyiwe wena zange wamamukela uYesu, nginikeza le opportunity. If you need Jesus, phamsana sakho kulona kuwo. But nathi uYesu umsindisi. Imenyiwe apha samzena abazali kodwa zangena wamukela uYesu. Afike ecaweni. Isango kuYesu. Phamsana sakho kubona if you need Jesus. I'm going to stand on this song again. Give glory to God. We give you all the honor and all the glory. Thank you for the victory.